Tym razem stworzymy dolną część naszego projektu. Tworzymy więc nową grupę. Oczywiście nazywamy ją odpowiednio. W nowej grupie tworzymy nową warstwę. Wybieramy kolor czarny i tworzymy prostokąt, tak by zmieścić go w liniach pomocniczych w taki sposób. Ponownie tworzymy nową warstwę. Ustawiamy kolor na szary. Również wybieramy prostokąt z zaznaczoną opcją piksele wypełnienia i tworzymy taki pasek, zmieniamy jego tryb na nakładka, przechodzimy w opcję mieszania i nakładamy kolor. Krycie zmniejszymy do około 55%. Na koniec dodajemy tekst poznaną już wcześniej czcionką. Ustawiamy taki kolor. Zmieniamy na regular. Odznaczamy wersaliki. I wpisujemy następujący tekst. Ponownie zmieniamy kolor. I tworzymy kolejne elementy tekstowe.
Tym sposobem utworzyliśmy dolny pasek. Zobaczmy, jak to wygląda po oddaleniu. Ctrl minus.